Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, büünkü kolvermemizi biz hazırız Çişmä küüyün istoriya dolay muzeyindä. Soruşlarımıza cuvap edecek bu kurumun öndercisi Natalya Stepanovna Mutaf, hem dä hep ölä bizim büün musaafirimiz bu küüyün nasaatçısı Dmitriy Evgenyeviç Yanol. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Natalya Stepanovna, nicä biz bileriz, sizin bu muzeyiniz pek meraklı, hem dä çok eksponat bulunêr onda, angılarını Çişmä küüyün yaşayannarı toplêêrlar, söleyecez, tenä-tenä getirerlär, ki korunsun bizim adetlerimiz, kulturamız ilerlesin. Nicä bileriz, Çişmä küüyün istoriya dolay muzeyi kuruldu şkola muzeyin bazasına görä, angısı çalıştı 1988-inci yıladan orta okulda. Muzeyin kurucusu sayılêr Dergaç Vasiliy Alekseyeviç, rametli oldu. Ofiţial muzeyin açılışı oldu 1999-uncu yılın mayın 5-indä, açan eksponatları geçirdilär erindeki kultura evinä. Kurumun neeti bu toplamaa, korumaa, ilerletmää kultura paalılıklarını hem dä kollekţiyalarını. Söleseniz, büünkü günnär ne kadar sizdä var eksponat? Büünkü günä bizim muzeyimizdä 2200 eksponattan çok var. Bu yılın başlantısına görä 2200 eksponat vardı. Ama yarım yılda taa çok topladık. Söleseniz, kim o getirer onnarı? Taa zeedä büük yaşta mı insannar, osa orta mı? Nicä geçer bu proţes sizin küüyünüzdä? Taa çoyunu büük yaşta insannar getirer. Ya da biz insannara gidip sorêrız, sizdä bu var mı, o var mı, eski neyiniz var? Ya da insannar kendileri gelip sorêrlar, bendä kilim var. Artık kuvetim, gücüm yok er yıl onu çıkarıp silkmää, paklamaa, geeri sokmaa. Ama atamêêrım da. Deyni, ani bir sürü vakıt harcadım. Dokudum, yaş döktüm. Aftalarca onu dokudum. Canım acıy, atamêêrım. O üzdän muzeyä vererlär. Sora ara-sıra gelip-gelip kendi kilimnerini ya da yastıklarını, çarşaflarını, fistannarını burada gelip siirederlär. Geçän gün bir insan geldi, büük yaştan. Bän, dedi, kilimimi verdiydim. Burada mı? Göster bana. Kilimi gösterdim, bölä yaptı kilimini. Sevindi, baktı, gitti. Söleseniz, en eski eksponat bu ne soy? En eski eksponatı söleyämeyecäm, çok var. Kilimnär var, 1913-üncü yıldan, 29-uncu yıldan kilimnär var. Çok var eski. Elbetki, bu küüdä insannar çok topladılar, kendim dä bilerim. Çünkü hısımnarım da burada yaşêêr. Ani o işlär, angılarını kullandılar, söleyecez, onnarın anaları, bobaları, dedeleri. Ama söleseniz, Natalya Stepanovna, bileriz, ani bizim Gagauziya dolayı pek, ölä bir söleyecez, meraklı dolay. Çok bizä musaafir geler. Açan gelerlär sizin muzeyinizä, taa çok meraklanêrlar neylän musaafirlär, angı eksponatlarlan? Taa çok meraklanêrlar kilimnärlän, sandıklarlan. En çok onnarı sorêrlar. Ne kadar var mı, sölärsiniz, büün sizdä var muzeydä kilim hem dä... 16 sandıımız var. Sandık. Büük tä, küçük tä. 16. Geçän yıl yaptık vıstavka bibliotekanın çalışannarınnan beraber. Dom kulturanın foyesindä yaptık. 50 tanä sandık topladık küüdän. Ama bizim muzeydä şindi büünkü günä 16 sandıımız var. Kilim dä 70, ama hepsi kilim diil. Parça pala, kadril, tülü pala, hepsi 70 tanä var. Muzeyin fonduna girerlär anmak işleri, küüyün anılmış insannarın dokumentleri hem portretleri, millet hem halklararası olayların maanaların gösterän predmetleri hem dä başka eski işlär. Neylän büün hodulanêrsınız siz? Angı eksponatlarlan? Hepsindän hodulanêrız. Çünkü bunnar hepsi yıl-yıldan bizim küüyün insannarından toplandı. Geçän yıla kadar Nadejda Georgievna, Lidiya Georgievna topladılar. Bu yıl, bütün yılda biz Lidiya Georgievnaylan beraber pek çok eksponat topladık. Çünkü gördük, ani insannarda çok az kaldı bunnar. Yaşlı insan da artık az kaldı küüdä. O insannar, angısınnar dokudular, angısınnarda bunnar hepsi var. Onun için düşündük, ani taa onnar atılmadıynan, sıbıdılmadıynan onnarı toplayalım muzeyimizä. Hepsi, neyimiz varsa, hepsi gözäl. Yastıklar, kilimnerimiz, sandıklarımız, hepsi gözäl. Hepsini diil sadecä toplamêêrız. Biz onnarı çalışêrız göstermää, vıstavkalar yapmaa. Geçän senä sandıkları gösterdik, vıstavka yaptık. Bu yıl dikiş makinaları gösterdik martın 8-i için, kadınnarın günü için, 18 tanä topladık, gösterdik. Martta 18-di, büün 20 tanemiz var. Onnar hepsi küüdän kadınnarın, insannarın. Masu sizin nesoy işleriniz var mı bu muzeydä? Bän dä manimin çok şeyini getirdim. Çarşaflar. Ya bu parça pala, mani dokumuş. Bunnar da parça pala. Bunnarı da şindi benim mani yapêr. Uşaklara göstermäk için master-klas yapêrız uşaklarlan. Bunnar maasuz yaptık, ani uşaklar gelincä denesinnär, görsünnär, nasıl dokuyêrlar, nedän dokuyêrlar, nasıl insannar evin içini doldurêrlar. Dmitriy Evgenyeviç, artık yok nasıl sormayım sizä dä, çünkü bilerim sizi nicä bir Gagauziyanın ii patriotunu, angısı büünkü günnerdä ilerleder bizim adetlerimizi, kulturamızı, bizim zenginniklerimizi, angıları kaldılar bizim dedelerimizdän. Söleseniz, sizin katılmanızı bu muzeyä, nesoy işleri sizin malinizdän kalma getirdiniz mi buraya? Yok, bän evdän, malimdän getirmedim bişey. Benim burada var dädumun medalleri. Dädu çalışardı fermada, pek ilerlärdi kendi işindä dä, onun var medalleri. O medalleri biz verdik. Bölä başka iş biz getirmedik. Ama bizim muzeyimizdä var çok türlü işlär. Bän yardımcı neylän olêrım? Bän yardımcı olduydum muzeyä yazmaa bir proekt. Biz yazdık bir proekt, angısına görä muzeyimiz kazandı bir dolap, bir büük dolap, nereyi kondu hepsi eksponatlar. Neçinki yoktu çok er, o eksponatlar durardılar bir odada, erdä, skemnedä, başka işlerdä. Da yoktu kolaylık onnarı hepsini toplamaa, çok er alardılar. Sora biz yazdık bu proekti, Lidiya Georgievnaylän bölä kazandık o grantı. Da ona görä alındı bir büük dolap, bütün duvara. Orada sıydı pek çok eksponat, hem bir kondiţioner, ani suutmaa biraz avayı. Neçinki bileriz, sıcak avadan eksponatlar kuruyêrlar, bozulêrlar. Var çok portretlär, ani kurudu, ondan boya, kleyleri kuruyup, ondan sora çıkêrlar portretlär. Onuştan te bu işleri savaştık yapmaa. Siz nicä küüyün nasaatçısı, büünkü günnär ne uurda çalışêrsınız, söleyecez, nesoy yardım taa muzeyä düşünersiniz mi vermää? Her zaman olursa proekt bişey ya da başka bir iş nasaattan, primariyadan, bän her zaman savaşêrım tutturmaa muzeyi. Elbetki, bu bizim istoriyamız, bu bizim teklif kiyadımız. Açan bizä geler birisi, ilktän isteerlär görmää bizim istoriyamızı. Biz teklif ederiz muzeyä. Onuştan burası lääzım olsun gözäl, meraklı. Ne kadar taa gözäl olacek, o kadar taa çok kişi meraklanacek, taa çok kişi gelecek bizä. Hem kendim bän küçüktän taa pek meraklanêrım istoriyaylan. Diil bütün istoriyaylan, ama te o işlärlän, neylän zanaatlanardı bizim dedelerimiz, ne vardı bizim bu erlerdä taa ileri, açan yaşamadılar burada gagauzlar, ya da nezaman gagauzlar burayı geldilär, neylän kullanardılar, ne iş yapardı. Te o işlär bän taa küçüktän meraklanardım. Şindi hep meraklanêrım, aaraştırêrım neysä, kendi dedelerimi, kim taa yaşadı burada, ne iş yaptılar onnar, neylän anıldılar. Bunnan meraklanêrım, savaşêrım uşaklarıma da annatmaa, meraklansınnar onnar da. Senin, söleyecez, dädun nelär sana annadardı evelki vakıtlar için? Tutêrsın bişey aklında? Tutêrım, elbetki. Dädum düştü o vakıtlara, açan duudu 38-dä. Sora o vakıtlar, açan başladı cenk, bizim küüdän çoyu gitti Magnitkaya, Magnitogorsk rus dilindä demäk, gagauzça Magnitka deerdilär. Çoyu gitti orayı işlemää, trudarmiyaya. Dädumun bobası gitti orayı. Sora biraz vakıttan onnar da gittilär orayı, uşaklar, anası da, hepsi. Da o annadardı, nicä onnar gittilär o vagonnarda, nicä etişip orayı, onnarın o rubalarını yaktılar, neçinki doluydu kiilär. Sora o da başladı üürenmää. Da o deer, te gittiynän Magnitkaya, o kurtuldu, bu da sora oldu aaçlık. Küüdä çok kişi kaybeldi, yakın 1000 kişi. Te kim ani gitti o yıllar Magnitkaya, onnar kurtuldu aaçlıktan, onnar saa kaldı, sora geldilär geeri. A kim ani küüdäydi, çok zor çektilär. Geçelim genä, Natalya Stepanovna. Muzeyin baş neeti bu dooru hem bütündän üürenmää küüyün istoriyasını, korumaa duuma erin paalılıklarını, angıları kaldılar bizä bizim dedelerimizdän. Söleseniz, ne kadar sık gelerlär ekskursiya uşaklar, deyecez, sizin küüyünüzdän, başka erlerdän? Gelerlär. Şkoladan da gelerlär. Dayma gelerlär. Başka küülerdän dä gelerlär turistlär. İnsannar, angısınnar burada duumuşlar, ama şindi yaşêêrlar başka erdä, Türkiyedä, Rusiyada, başka bir erdä. Onnar evä gelincä mutlaka bizä gelerlär. Uşaklarını getirerlär, göstererlär. Ani bizdä, küüyümüzdä bunnar vardı. İştä biz bölä büüdük, bunnarı kullandık, bunnarı yaptık. Turistlär, biz bilä, açan gelerlär, yapêrlar portret tä burada çıkêrlar, ölä mi? Yapêrlar. Taa zeedä angı eksponatların yanında yapêrlar, söleseniz? Sölediim gibi, sandıkların, kilimnerin yanında, aynanın, gözäl aynamız var, aynanın yanında saatları çıkarêrlar. Kalpak, kojuk giyerlär. Giyerlär, keptarımız var, deer keptar. Onnarı giyerlär, kalpakları giyerlär. Meraklanêrlar çok işlär. Batik. Batik ilän sarılıp fistannarı giyerlär gençlär. Artık bendä dä bir gözäl batik büün benim dä omuzlarımda. Söleyecäm, hep sizin muzeyinizdän. Çok saa olun, ani siz onnarı koruyêrsınız. Bu ayın çeketmesindä Çeşmäküüyündä geçti bir meraklı toplantı, Harman 2023 adında, neredä gösterildi, nasıl evelki vakıtlarda, 20-nci asirin çeketmesinädän kombaynnarın hem başka maasuz tedarıkların peydalanmalarınadan bizim dedelerimiz toplardılar hem üüdärdilär boodayı. İlktän teklif ederim, siiredelim süjeti. Nasıl geçti sizdä bu toplantı? Ondan sora biz ilerledecez kendi konumuzu. Paalı musaafirlär, nicä gördük, pek meraklı geçti sizin küüyünüzdä bu toplantı. Harman 2023 adında. Söleseniz, kimä geldiydi bu fikir geçirmää deyni bu meraklı olayı maasuz sizin küüyünüzdä? Bu fikir vardı bendä bir 5 yıl geeri. Bän taa küçükkän meraklanardım, çok evlerin yanında, däduların, babuların evin yanında bulunardı arman taşı. Beki şindi görersiniz, var eski evlerin yanında. Da bän sorardım, ne iş bu, ne için kullanardılar onu. Bana annadêrdılar, ani taa ileri bunnan düüyärdilär azimkayı. Ama hepsinin bütün prosesi bän ölä dä annayamadım. Sora yavaş-yavaş bän taa sordum büük insannara, vardı raametli yazıcımız Vladimir Karaganç, o annattı bana, nicä gidärdi o proses baştan başa. İnstrumentlär, ne, angıları kullanardılar, var muzeydä. Neysä gördük, neysä görmedik. Bütün prosesi bän isteydim denemää dä, kendim göreyim, hem başkasına da olsun göstermää. Video portret aradım internettä, may yok o video portretlär. Bir parça video bän buldum. Yaptıydı raametli Saveliy Ekonomov Tülüküüyündän. O da vardı bir kadr, pek yufka kadr, ama gösterärdi, nicä beygir çekärdi arman taşını da düüyärdi. Arman taşı, neçinki o taştan yapılı, taa çok bulunêr, ama düven may kalmadı insannarda küüdä dä, başka küülerdä dä. Da denemäk isteydim onu ilktän evimdä yapmaa. Bän evdä yaptım bir musaafir evi. Angısına adı koydum Harman. Onuştan koydum adını Harman. Da turistlär meraklandırmaa deyni isteydim bu işi yapmaa, denemää da turistlär gelip denesinnär bunu yapmaa. Ama yoktu hepsi instrumentlerim, ne ani lääzımdı, hepsi yoktu. Vakıt ta olmadı. Da bir kerä Natalyaylan lafedärdik. Nataşa düşünärdi, taa ne var nicä yapmaa, ne proektleri var nicä yapmaa, çıkarmaa portredä bişey. Neçinki muzey daima yapêr fotosesiyaları, master-klasları, evelki işleri, evelki adetleri. Da yazardı plannarı, ne var nicä taa yapmaa. Da bän annattım benim fikirimi, te ne bän düşünerim yapmaa. Nataşa dedi, hadi, de, hadi yapalım. İ bıldır isteydik yapmaa, düşündük, ne lääzım bizä, hepsini ne lääzımdı bulduk, ama vakıt geçti, hepsini, azimkaları biçtilär, buudayı biçtilär. Sora braktık bu yıla. Bu yıl toplandık, düşündük, nasıl olacek sţenariy. Nataşa düşündü, ani olacek bir aylä gibi gider biçmää azimkayı, harmana, aldı harmanı, aldı düveni, düüyerlär. Da öläliklän toplandık hepsimiz, aldık instrumentleri da yaptık bu işi. Da bitkidä geçirdiniz. Biz istedik göstermää. Şindi o eksponatlar bizdä muzeydä var. Düven. Ama uşaklar gelerlär, gösterersin düven. Ama ne o, o taşları ne için, bän dä bilmedim. Bir sene öncesi bän dä bilmedim. Onun için istedik göstermää, angı eksponat ne için. Bütün prosesi göstermää. Nasıl ekerdilär. Bu, biz taa prosesi bitirmedik, ama biz isteeriz göstermää, nasıl ekmesindän, nasıl sora ekmek düşer soframıza. Biz onu istedik şindiki uşaklara göstermää, baştan başa. Biz bunnarı bilmeeriz. Bizdän küçüklär hiç tä bilmeer. O insannar da, angısınnar bunnarı gördülär, onnar o zaman küçüktülär. Benim manem, o bana çok annattı. Biz imeyi beenmediinä deerdi, siz görmediniz bizim gördüümüzü. Bir parça ekmek tä yoktu, hasrettik. O üzdän, onun için bunnarı istedik göstermää. Ani eskidän çok zordu. Ekmek büütmäk, ekmäk, yapmaa onu pek zordu. Hem Nataşanın lafı gibi, ne söledi. Muzeydä hepsi eksponatlar var, ama onnar ölü eksponatlar. İnsan görer onu, ama annamêêr, nasıl o işleer. Biz savaştık diriltmää o eksponatları da göstermää, nicä onnar işleer, nicä onnar kullanardılar bizim dedelerimiz, dädularımız, manilerimiz. Artık teklif ettiniz bu toplantıya taa genç olannarı da, Çişmä küüyündän, başka küülerdän, söleseniz onnarın fikirlerini, ne onnar açıkladılar, beendilär mi, ne söledilär onnar bu toplantı için? Bän tuttum aklımda bir lafı, te Nataşa çaardı bir kızı yaradıcılık evindän, o dedi, te şindi bän annadım, ne kadar zor yaşardılar bizim dädularımız hem manilerimiz, hem ne kadar islää biz yaşêêrız şindi. Artık ölä dä var, pek büük zorluklarlan karşı geldilär. Hem dä nicä göreriz, büünkü günnerdä hepsi insan, maalesef, uşaklar korumêêrlar o ekmää, sıbıdêrlar nereyi olarsa da, ama bu pek büük. Şindi gittin tükana, aldın ekmää, ekmek var. A o zaman lääzımdı büütmää, te bu işi hepsini yapmaa, düümää, sora yapmaa fırında. Çok iş vardı. Şindi pek kolay. Dmitriy Evgenyeviç, söläsin, şindi ne proektlerdä çalışêrsınız, ne düşünersiniz giriştirmää bu Çeşmäküüyünä taa, nicä bir nasaatçı? Nasaatçı gibi şindi biz düşüneriz yaradıcılık evindä. Bizim küüyümüzdä vardı iki okul. Bir okul kapandı da, o da açıldı yaradıcılık evi, muzıka şkolası hem sport için, güreş için sport zalı orada bulunêr. Da pek yufka bizim örtümüz orada. Şindi düşüneriz düzmää örtüyü. Bizim primariya çalışêr bir proektä, Komunitatemmä. O proekttän geçennerdä bizdä oldu bir toplantı, nereyi katıldı çok küüyün yaşayannarı, yakın 80-90 kişi. Da orada hepsimiz grup-grup düşündük, angı proektleri var nicä yapmaa, da taa çoyu seçti imin te bu proekti, ani o eski okulun, te neredä bulunêr yaradıcılık evi, muzıka şkolası hem sport zal, diiştirmää örtüsünü. Natalya Stepanovna, artık, nicä annaşıldı programayı yazınca, siz burada bir yıl çalışêrsınız. Söleseniz, ne getirdi sizi maasuz muzeyä? Bän primariyada çalışêrdım. 2,5 sene orada çalıştım. Ondan sora burada Nadejda Georgievna pensiyaya çıkêrdı. Bän dä o zaman primariyadan çıkêrdım. Ölä oldu, ani hiç plannamêêrdım, hiç beklämeerdim. Ölä geçti. Ne soy zorluklarlan, bekim ne soy problemalarlan karşı gelersiniz büünkü günnär muzeydä? Büük problema yok. Saa olsunnar kolegalar, hepsi yardımcı olêr. Bölä proektlerimizä katılêrlar. Avezlän katılêrlar. Şindi bän bunnarı, bu proektleri yalnız yapmadım. Biz hepsimiz bilä yaptık. Hepsimiz beendik. Düşüneriz, ani ileri dooru da taa bir şey oturup düşünüp yapacez. Artık bu soruşu isteerim başlamaa Dmitriy Evgenyeviçä. Söleseniz, geçirdiniz bu gözäl toplantıyı, angısı baalıydı evelki zamanda, nasıl bizim dedelerimiz buudayı büüdärdilär, unu yapardılar. Ne soy toplantı düşünersiniz ileri dooru yapmaa, geçirmää bir şey? Bekim fikirinizdä var bir şey? Biz düşüneriz, bu Arman 2023, ani yaptık, yapmaa onu er yılın olsun. Er yılın, gelän yıla olacek adetçesinä Arman 2024. Beki olacek kuvedimiz, yapacez onu festival gibi, taa çok kişi katılsın. Neçinki o pek meraklı bir iş. İnsannar bizä, çoyu insannar başladılar açmaa telefon, sormaa, biz dä isteydik katılmaa. Pek meraklı. Natalya da söledilär, çok ani istedilär katılmaa. Onuştan bän düşünerim, ani onu var nicä ilerletmää taa. Sora, nesoy Nataşa dedi, var nicä düümää kaya taşından yapmaa un da ekmek tä yapmaa fırında, bitirmää, baştan başa o işi göstermää. Taa biz yaradıcılık evinnän, genä dä muzeylän barabar yaptık, bıldır yaptık çamur. Meci nasıl deerlär, mecidä yaptık çamur, çamurdan da yaptık lampaç. Genä dä onu yaptık, bizdä Çeşmäküüyündä deerlär lampaç, sizdä kirpiç, onuştan söleyim lampaç. Onu yaptık göstermää uşaklara deyni. Bunu biz hadi etiştirdik. Biz etiştirdik, siz etiştirdiniz. Çamura gittik, lampaç yaptık. Ama uşaklar şindi, kim ani geler yaradıcılık evinä ya gider okula, onu görmedi birisi bunu. Da pek meraklıydı, açan yaptık o çamuru. Uşaklar, biz sandık, ani onnar sokmayaceklar orayı kollarını, bacaklarını, ama avezlän aldılar o çamuru, yaptılar lampaçları, sevindilär, gözäl portretlär oldu. Bir taraftan uşaklar görerlär, annêêrlar, nicä zordu yaşamak taa ileri, nicä şindi kolay. Hem bizim adetlerimiz kaybelmeer, bizim kultura ilerleder. Onuştan bölä işlär biz savaşêrız yapmaa. Burada lääzım çizgilemää, ani bu kirpiçlär, angıları çamurdan olardılar, bizim analar... Onnardan sora evi yapaydılar. Elbetki, ana-bobalar bizim evleri kaldırdılar, onnar pek sıcak evlär. Onuştan bunu gençlär bilmeerlär. Siz... Ekologiya tarafından onnar islää. Dooru söleersiniz. Da siz ne işi çekettirdiniz, Allah yardım etsin sizä ileri dooru da annadasınız hem dä koruyasınız o paalılıkları, o zenginnikleri, angıları kalmışlar bizä, bizim dedelerimizdän. Çünkü bu bizim borcumuz annatmaa bizim evlatboylarına. Çünkü bän sanêrım, onnar bizi prost etmeyeceklär, biz onnara sölämärseydik, nedän geçti bizim analar, nedän geçti bizim dedelär, nedän geçtik biz. Bekim var da bir şey söleyäsiniz, danışasınız insannara, sizin Çeşmäküüyündän bekim çeşmelilerä. İsteerim sölemää insannara, bütün küüyümüzün insannarına saa olsunnar. Ani bizä eksponatları vererlär, getirerlär. Söleerlär, korêrlar onnarı bizim için, korumuşlar bizim için. Saa olsun te o kollegalar, angısınnar bizim herbir proektimizä katılêr. Bibliotekanın çalışannarı şindi bizim bu proektimizä, Anna İvanovna da katıldı. Yaratıcılık evinin direktoru, öbür çalışannarı da katıldı. Primariyanın çalışannarı, küüdän büük yaşlı adam beygirlän geldi. Bir laftan kabul etti, hemen geldi. Saa olsun o, ani bizimnän beraber dä o günü bizä yardımcı oldu. Bän nicä annadım, siz sıkı baalantılar tutêrsınız nicä nasaatçılarlan, nicä primarlan, nicä deputatlan. Biz çalışêrız hepsinnän sıkı baalantı kurmaa. Çünkü bizim küüdä ölä insannar, angısınnar çok avezlän bölä işlerä katılêrlar. Yaşlı insannar. Onnar bunnarı ya görmüşlär, ya da işitmişlär analarından, bobalarından. Onnara yalvarmêêrsın. Onnar çok avezlän katılêrlar bunnara. Çünkü sade barabar işleyip, o zaman belli olêr iş, hem dä gider iş. Dmitriy Evgenyeviç, sizä dä kaç laf. Bän dä isteerim sölemää, teklif etmää bizim muzeyimizä başka küülerdän, başka erlerdän, Gagauziyada çoku gelmedi taa bizim muzeyä. İsteerim sölemää, bizim gözäl muzeyimiz, bizim gözäl küüyümüz, bizdä var ne görmää. Biz uzak bulunêrız, 100 kilometradän zeedä Komrattan, ama bizdä var ne görmää, hem bizdä gözäl. Onuştan pişman olmayacınız, gelirseniz küüyä, gelin muzeyimizä, gelin yaradıcılık evinä, başka erlär var ne görmää, yarlar bizdä gözäl. Bununnan taa zengin olacınız, ruhunuz taa zengin olacek, taa gözäl insannarı göreceniz. Ondan kaarä sizdä pek gözäl uşak başçası burada, kliseniz pek gözäl, iki yapı da eni. İnsannar burada pek sıcak karşılêêrlar. Çok saa olun, ani buldunuz vakıt, saymadınız zaametinizi, kablettiniz bizi, cuvap ettiniz bizim soruşlarımıza. Siz dä saa olun, ani geldiniz. Saygılı Gagauziyanın yaşayannarı hem dä musaafirleri, te bölä başarêrız büünkü bizim programamızı, angısını yazdık Çeşmäküüyün istoriya dolay muzeyindä. Taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani soruşlarımıza cuvap etti Çeşmäküüyün muzeyin öndercisi bu Mutaf Natalya Stepanovna hem dä küüyün nasaatçısı Dmitriy Evgenyeviç Yanul. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.